Фи пщэдджыжь фӏыуэ студием щӏэсыр Кушпэ Маринэщ, иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнщ ди хэгъэгум и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Афганистаным щекӏуэкӏа зауэм хэтахэм, абы зи гъащӏэр щӏэзытахэм я фэеплъыр мы махуэхэм ди къэралым и деж ягу къыщагъэкӏыж. Къэрэшей-Шэрджэсым къыщызэрагъэпэщащ коронавирус узыфэ зэрыцӏалэм пэщӏэт мастэр здыщыхалъхьэ щӏыпӏэу пщыкӏущ. Февралым и 35-м теухуауэ еджапӏэхэм щокӏуэкӏ бэдаущ лэжьыгъэм и мазэ. Хьэбэз курыт еджапӏэм щеджэхэр абы жыджэру хэтхэщ. 1723 илъэс лъандэрэ февралым и пщыкӏутхур ди къэралым игу къигъэкӏыжхэм яхэува махуэщ, ар тхыдэ къэхъукъащӏэ зэрыхъуамкӏэ. Щӏымахуэкӏэ мазэу а махуэм Афганистаным щыӏа советскэ дзэ зэщӏэузэдахэр къишыжын щӏадзат. Алъандэрэ текӏыжа пӏалъэм и кӏуэцӏкӏэ зы илъэси дэкӏакъым Афганистаным щекӏуэкӏа зауэм хэтахэм, абы зи гъащӏэр щӏэзытахэм я фэеплъыр ягу къамыгъэкӏыжу. Апхуэдэу республикэм и унафэщӏхэм къабгъэдэкӏыу къалащхьэм дэт фэеплъым и лъабжьэм щагъэтӏылъащ удз гъэгъахэр, хэкӏуэдахэм папщӏэ щыгъуащ, я щхьэри ягъэщхъащ. Афган зауэр щиуха махуэр фэеплъ пшыхь дахэу щекӏуэкӏащ Алибэрдыкъуэ къуажэм. ӏуэху гъэщӏэгъуэнхэр зызэхашэ клубым и унафэщӏ Жантемыр Фатимэ и нэӏэм щӏэту. Щӏалэщӏэ мин бжыгъэм я гъащӏэр зыхьа зауэр ди щӏэблэм ягу зэрыхыхьэмрэ абы хуаӏэ щытыкӏэмрэ теухуащ къыкӏэлъыкӏуэ сюжетыр. Хабзэ зэрахуэхъуауэ, пшыхь зэхашам и мафӏэр я хьэщӏэщым щызэщӏагъанэ Къущхьэ Светэрэ Къущхьэ Рахимрэ Афган зауэм зи гъащӏэ щӏэзытахэм, зи гуащӏэ хэзылъхьахэм я фэеплъу адыгэ къафэ дахэ къыщащ. Алибэрдыкъуэ къуажэм щыщу Афган зауэм хэтащ нэрыбгэ тӏощӏрэ ирэ, ахэм ящыщу зым къигъэзэжакъым. Зи насып къэкӏуэгъуэу зи псэр зыта Къущхьэ Ауес къызэхуэсахэр зы дакъикъэкӏэ хуэщымахэщ. Ди лъэпкъэгъу щӏалэ Афган зауэм хэкӏуэдахэм Бемырзэ Мухьэдин ятриухуа усэ сатырхэри къыщыӏуащ. Ауес, Хьэсин, Къурш хэкухэм я къуэфӏи, адыгэ лъэпкъ хъарзынэм и сабийхэ, фэ зи насып къэкӏуэгъуэ ныбжьым фитт, фи гъащӏэ лъапӏэр щыфӏахахэр бийхэм. Хэт ищӏэрэ фэ къыфхэкӏынкӏэ хъунт, лэжьакӏуэ пашэ, ӏэщӏагъэлӏ цӏэрыӏуэ, фыхущӏыхьамэ фӏыуэ фэ флъагъун, дэфӏынт фи пщӏантӏэ псом и макъ къыщыӏухэм. Арщхьэкӏэ фэ фыхъуащ игъуэнэмыс. Илъэс пщыкӏубгъум фыкӏуэжащ гъэзэншэу, ди псалъэри ди нэпсри здынэмыс, гукъеуэм и хэщӏапӏэ лъахэ бзэншэр. Итӏани гъащӏэр бгъэувыӏэн плъэкӏын, зэхэтщ фэрыншэу хьэгъуэлӏыгъуэ джэгухэр. Фи анэхэр гумэщӏу къыщӏэкӏынщ, хамэ сабийхэм фи цӏэкӏэ еджэхукӏэ. Зэӏущӏэм и хьэщӏащ Къэрэшей-Шэрджэсым щӏыхь зиӏэ журналист, Урысейм и тхакӏуэхэм я союзым хэт Абидокъуэ Люсанэ. Афган зауэм теухуа и тхылъыр хьэзыр зэрыхъуам щыгъуазэ сабийхэм абы упщӏэ гъэщӏэгъуэн куэд иратащ. Ахэм я жэуапхэми гупсэхуу щӏэдэӏуахэщ. Абы щыӏэ щӏалэ къэскӏэ и гъащӏэр, и фэм дэкӏар, и нэгу щӏэкӏар сэри фӏыкӏэ спхрыкӏа хуэдэу къысщохъу. Зыхызощӏэ апхуэдэ къабзэу. Фӏыщӏэ фхуэсщӏыну сыхуей нобэ мы ӏуэхугъуэм, Фатимэ, япэрауэ, и къызэгъэпэщакӏуэ уэ узипашэ КИД-ри, уэ уи нэӏэм щӏэт ныбжьыщӏэ цӏыкӏухэри нобэ дэ мы сабийхэм яжетӏэр, ядгъэлъагъур, зыщӏэдгъэдэӏур, зыщӏэдущиера пщэдей ахэм ӏэпкълъэпкъкӏэ зыхащӏауэ, акъылкӏэ зыщӏашауэ зэрытэджынри, Тхьэ фигъэпсэу вжызоӏэ, мыпхуэдэ ӏуэхугъуэ дахэ къызэрефхьэжьам папщӏэ. Афган зауэм пхрыкӏа езы щӏалэхэр псэлъэгъуейщ. А гъэхэм тепсэлъыхьыжынри яфӏэфӏкъым. Къэралым къытхуигъэува унафэр дгъэзэщӏа къудейуэ аращ, зэдыжаӏэ ахэм зыжьэу. Ауэ гъатхэр здэгъагъэ, мамырыгъэр здытепщэ уи хэкум уикӏыу зауэ мафӏэм ухыхьэныр зыхуэдэр псоми кууэ зэхащӏэр. Мы ди щӏэблэхэм яцӏыхун хуейр зыщ, дэнкӏэ щымыӏэми адыгагъэ зыхрегъэлъхэ, нэхъыжь нэхъыщӏэ ирецӏыху. Адыгагъэ пхэлъмэ дэнкӏэ ущыӏэми, дэн деи уатекӏуэну. Лӏымахухэ, Лӏымаху Инус жоуэ Афган зауэм хэта абы щхьэкӏэ дэ ди лъэныкъуэмкӏэ къикӏыу а зыращи сцӏыхур. Абы щхьэкӏэ нобэ зэрыщыӏа сытахэр нобэ къэсцӏыхуа нэхъ мысту, нэхъ убгъуауэ. Дэ ди лъэпкъым щыщу Къущхьэ ӏэуес жэуэ хэтащ. Ар сэ сыхуэзэфакъым, ауэ дунейм ехыжащи. Ауэ хуабжьу срогушхуэ. Илъэсипщӏым щӏигъукӏэ екӏуэкӏащ Афган зауэр икӏи гъэ зэхуэмыдэхэм абы хэтащ илъэс пщыкӏуий нэхъ мыхъуа щӏалэщӏэ щэ бжыгъэ, ди адыгэ лъэпкъым щыщу нэрыбгищэрэ пщӏихым щӏигъу. Хэкӏуэдахэм я нэхэм нэпсу щӏагъэкӏамрэ я фэм дэкӏамрэ псалъэкӏэ жыӏэгъуейщ, атӏани усакӏуэм и гум къыщытӏэпӏащ пшыхьым хэтахэм я ӏэпкълъэпкъ псомкӏэ зэхащӏа усэ сатырхэр. Мэпыхьэ уэгури пшэхэр зэщӏищӏауэ, Инжыджи хъыбар гуауэм догумэщӏ. Адыгэ пщӏантӏэм бэн худашэжьауэ, ӏуха куэбжэшхуэм дохьэхэр дыуэщӏ. Бзылъхугъэхэм гуӏэгъуэ макъ яӏэтыр, Ди жылэм зэи апхуэдэ къэмыхъуа. Темылъу кхъаблэм бэным дэлъ сэлэтыр, Афган щӏыналъэм псэр щыӏэпыхуа. Нэпс щӏигъэкӏам и нэкӏур илыгъуауэ, Анэ гурыщӏэм щэӏу фӏэкӏ къимыӏукӏ. И быным йоджэ бэным теубгъуауэ, Ауэ джэ макъри ӏупэм къыфӏэмыкӏ. Ей, цӏыхугъэншэу лъэпкъышхуэ унафэ, Ипшащ ажал утыкум гъащӏэ куэд. Цӏыху цӏыкӏу къэгъапцӏэу пщыгъыу ажэгъафэ, Хамэщӏ къэзэууэ бынхэр уогъэкӏуэд. Мыпхуэдэ пшыхьхэм дежщ тхыдэ гъуэгуанэхэм щӏэблэр здытрашэр, здаущийр, дэтхэнэ сабийми зэхещӏэр, сыт хуэдэ зауи ирехъу, абы зи псэр щӏэзытахэм, зи гуащӏэр, зи щӏалэгъуэр, зи узыншагъэр хэзылъхьахэми яхуэфащэщ фэеплъ мыухыж. А фэеплъырщ нобэ Али-Бэрдыкъуэ еджапӏэм и еджакӏуэхэм хуэсакъыу яхъумэр. Ещэр Муминат, Токов Рашид, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Тхьэмахуэ блэкӏам Къэрэшей-Шэрджэсым и парламентым и тӏощӏрэ езанэ сессиер екӏуэкӏащ. Я лэжьыгъэр ирагъэжьэным и пэ къихуэу депутатхэм ягу къагъэкӏыжащ цӏыхубэ зэӏущӏэм экономикэ зыужьыныгъэмрэ хыхьэхэкӏым телажьэхэмрэ я комитетым и тхьэмадэ Савенкэ Александр игъуэнэмысу дунейм зэрехыжар. Абы иужь хэгъэгум и хабзэхэм елэжьын щӏадзащ. 2091 илъэсым республикэм и бюджетым хуащӏыну зэхъуэкӏыныгъэхэм теухуа ӏуэхугъуэхэм псом и нэхъапэу ирипсэлъащ. Апхуэдэ къабзэу 92, 95 илъэсхэм щыӏэ планхэми хэплъащ. Къэрэшей-Шэрджэсым и правительствэм и тхьэмадэм и къуэдзэ финансхэмкӏэ министр Суюнчев Мурат зэригъэбелджыламкӏэ, иджыпсту ягъэнаӏуэ пщӏэншэу къэралым къиутӏыпщыну ахъшэр зыхуэдизынур. Абы къинэмыщӏауэ щыӏэ мылъкумкӏэ яухуэнущ спорт инфраструктурэм хиубыдэ объектхэр, дэӏэпыкъунущ щӏакхъуэгъажьэ промышленностым и ӏуэхущӏапӏэхэм. Апхуэдэ къабзэу абы къыщӏагъэкӏ щӏакхъуэмрэ ӏэфӏхэгъэкӏхэмрэ пхыгъэкӏыным трагъэкӏуадэм щыщ ӏыхьэ гуэрхэмкӏэ Урысей Федерацэм и Правительствэм и гъэтӏылъыгъэхэм къыхахыурэ ядэӏэпыкъунущ. Ахъшэкӏэ зыщӏагъэкъуэнущ нобэ къекӏуэкӏ уз зэрыцӏалэм зэрыпэщӏэтыну ӏэмалхэмкӏи. Зыдэӏэпыкъуну ягъэнэӏуахэми хэтщ къалэ, къуажэ муниципалитетхэм папщӏэ ирагъэкӏуэкӏ капитальнэ ухуэныгъэхэри, къуажэхэм къыщыхъу зэхъуэкӏыныгъэщӏэхэри, мэкъумэш хъызмэтым щаӏэ ехъулӏэныгъэхэр зыдагъэлъэгъуэну выставкэхэр зэрырагъэкӏуэкӏынури, бизнес курытымрэ нэхъ цӏыкӏумрэ телажьэхэм зэрадэӏэпыкъунури. А псори Урысейм и Правительствэм и фондым къиутӏыпщынущ. Апхуэдэу сессиер хэплъащ республикэм и ӏэтащхьэм къыхилъхьа ӏэнатӏэщӏэми. Инвестицэ Къэрэшей-Шэрджэсым къешэлӏэнымкӏэ республикэм и ӏэтащхьэм къыбгъэдэкӏыу лэжьэну къэрал къулыкъущӏэм теухуа унафэм. Сессием и лэжьыгъэр абыкӏэ иухащ. Къэрэшей-Шэрджэсым къыщызэрагъэпэщащ коронавирус узыфэ зэрыцӏалэм пэщӏэт мастэр зыщыхалъхьэ щӏыпӏэу пщыкӏущ. Ди хэгъэгум и деж япэ дыдэу Спутник-Ви вакцинэр хэлъхьэн зыщыщӏадзар Черкесск дэт поликлиникэращ. Мы ӏуэхум хуэгъэза лэжьыгъэр абдеж къызэрызэрагъэпэщам еплъащ ди тезых гупыр. Коронавирус узыфэ лӏэужьыгъуэм пэщӏэтыф мастэхэр, вакцинэр дыгъэгъазэм и кӏэ махуэхэм Къэрэшей-Шэрджэсым къыӏэрыхьэн зэрыщӏидзэрэ республикэм щыщу нэрыбгэ минищым нэсым зыхрагъэлъхьащ. Мы ӏуэхур хуабжьу зэгъэпэщауэ Черкесск дэт поликлиникэм щрагъэкӏуэкӏ. Абы папщӏэ отделенитӏ щолажьэр. Вакцинэр къытхуэкӏуащ тхурикъуу, ди отделениехэр псомкӏи зэгъэпэщащ. Врач тхурокъу, медсестра тхурокъу. Цӏыхур мыдежым очередью Емыжьэн щхьэкӏэ, времекӏэ тхахыу, звонить хуащӏурэ, цӏыхухэр кърагъэблагъэ и времэм и дей. Нэрыбгэ бжыгъэу махуэм кърагъэблэгъэнур ахэр псори зэзыгъэзахуэр врач зытхыращ. Сыхьэтым и дей нэрыбгитху къыдогъэблагъэ. Пщэдджыжьым им щӏыдодзэри, пщыхьэщхьэм хы нэгъунэ долажьэхэ. Коронавирус узыфэм пэщӏэтыф мастэр зыхэзылъхьэну хуейхэм участковэ терапевтым зыхуагъэзэн хуейщ е интернеткӏэ медицинэ онлайн сайтым зыщатхыфынущ. Куэди емыжьэхэу мастэр зыхалъхьэну кърагъэблагъэр. Дохутырыр иджыри зэ цӏыхум и узыншагъэм кӏэлъоплъыжри, Спутник Ви вакцинэр халъхьэр. Я считаю, что я продвинутый человек. Была прививка от гриппа, я сразу пришла. Прививка от коронавируса, я тоже пришла. Потому что, ну как сказать, мне надоело бояться, если честно. Детей не вижу, внуков не вижу. Поэтому решила. Надеюсь, что наша вакцина удачная. Телевизор же смотрю, рекомендации тоже смотрю, стараюсь соблюдать. Вакцинэр зыхэзылъхьар зэуэ щӏэкӏыжкъым. Отделением ахэм папщӏэ пэш къызэрагъэпэщауэ, абдеж зыщагъэпсэху, мастэр къезэгъамэ, дохутырыр кӏэлъоплъыжри, я унагъуэ йокӏуэлӏэжхэр. И унэ екӏуэлӏэжа щхьэкӏэ ар абдежым щӏэскъым, къикӏухьыни хуитщ, лэжьапӏэм кӏуэни хуитщ. Ауэ махуэ 91-кӏэ езым и узыншагъэм езыр тӏэкӏу кӏэлъыплъыжын хуейщ. Сыт хуэдэ ныбжьхэра нэхъыбэу вакцинэ зыхэзылъхьэну хуейр? Ну, вакцинэ зыхэзылъхьэну хуейр езы вакцинэм тетщ илъэс 70 нэхърэ нэхъыжьхэм псоми зыхалъхьэ хъуну. Апхуэдэ ныбжь зиӏэхэр псори къыдогъэблагъэ. Нэхъыбэу къекӏуалӏэр нэхъыжьхэращ. Сыту жыпӏэмэ, абыхэм яӏэщ нэгъуэщӏ узыфэхэри, сымаджэ хъумэ, а уз зэрыцӏалэ ковид инфекцэр къаубыдмэ, нэхъ ӏейуэ переносить, нэхъ хьэлъэу переносить ящӏыну къытщыхъухэр. Ахэм нэхъ къыдогъэблагъэхэ, езыхэри нэхъ къокӏуэхэ апхуэдэхэр. Коронавирус къызэузахэм вакцинэ ящӏын хуей? Рекомендацэм иджыпсту къызэрыдитыр къызэмыузахэм яхуэтщӏыну. Ара зытеухуар а вакцинацэр иджыпсту. Вакцинэр зыхэплъхьэным иӏэкъым апхуэдиз противопоказания. Возрастыращ иджыпсту къыдитыр илъэс 70 нэхърэ нэхъыжьӏэхэм яхуэдмыщӏыну. Вакцинэр зыхалъхьа нэужь махуэ 91 дэкӏмэ, иджыри зэ халъхьэри, абы и ужьщ узыфэ зэрыцӏалэм вакцинэр щыпэщӏэтыфыр. Декабрым и кӏэм къыщыщӏэдзауэ вакцинацэр йокӏуэкӏри, къызэмызэгъа яхэту пӏэрэ абыхэм? Къекӏуэлӏакъым апхуэдэу къызэмызэгъа щыӏакъым. А зэрыжыхуэсӏауэ грипп сурэту температурэ тӏэкӏу, и ӏэпкълъэпкъыр тӏэкӏу узу, апхуэдэхэу зыгуэрхэм я дей деплъащ, ауэ къемызэгъыу именно а вакцинэм ипкъкӏэ къикӏауэ апхуэдэу зыри къыдэкӏуэлӏа. Къэрэшей-Шэрджэсым узыншагъэр хъумэнымкӏэ министерствэм зэригъэнаӏуэмкӏэ мы махуэхэм ди хэгъэгум кърашэлӏащ Гам ковид вак вакцинэ лӏэужьыгъуэри. 392 гъэм республикэм щыпсэу 100% коронавирусым пэщӏэтыф мастэр зыхалъхьэфыну щытщ. Кушпэ Маринэ, Токов Рашид, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Февралым и 17-р къыщыхъуа махуэщ ди хэгъэгум экономикэ щӏэныгъэхэмкӏэ диссертацэ япэ дыдэу пхызгъэкӏа еджагъэшхуэ щӏэныгъэлӏ, къэрал политикэ жылагъуэ ӏуэхущӏэ цӏэрыӏуэ Акъбащ Борис. Абы теухуауэ къеӏуатэр Къардэн Заремэ. Акъбащ Борис щыжаӏэкӏэ куэдым ар я нэгу къызэщӏэувэжыр губзыгъагъэ къызыщӏих и нэхэмкӏэ къыпхуэгуфӏэрэ сэлам къыуиха нэужькӏэ узыхуэгузавэмкӏэ къоупщӏущ. Итӏанэ узбгъэдигъэтӏысхьэнти гупсэхуу, набдзэгубдзаплъэу къодэӏуэнт, къодэӏуэнти къыуитынт чэнджэщ, ущигъэуэнкӏэ ӏэмал имыӏэу. Лъэ быдэкӏэ гъащӏэм зэрырикӏуэну къэпщӏэнт Акъбащ Борис лъабжьэ зиӏэ щӏэныгъэ зэрызригъэгъуэтамкӏи, сыт хуэдэ ӏэнатӏэ ямыгъэкӏуами, и цӏэ жаригъэӏэу зэрылэжьамкӏи. Къыдэлэжьахэм ягу къагъэкӏыжращ, сыткӏэ зыхуэдмыгъазэми, хузэфӏэкӏыр зэрищӏэнум шэч къытетхьэтэкъым. Апхуэдэу къыщыгугъ цӏыхухэм езыри япыкъуэкӏт хузэфӏэкӏымкӏэ. Иужькӏэ Къалмыкъ Юрэ «Повороты судьбы» зыфӏища тхылъым дежи зэрыщыжиӏам хуэдэу, абы къызэгъэпэщакӏуэ хьэл лъэщ хэлът. Арат а лӏы губзыгъитӏым зэгурыӏуэныгъи яку дэлъу ӏуэху щӏызэдащӏари. Жагъуэ зэрыхъущи, пасэӏуэу дунейм ехыжащ Акъбащ Борис. Умылӏэ щымыхъукӏэ, апхуэдэу срелӏэ жаӏэ игъащӏэми адыгэм, цӏыхур дунейм ехыжа нэужькӏи и цӏэр къыщынэкӏэ. Апхуэдэу щапхъэгъэлъагъуэу и цӏэр къытхуигъэнащ и лъэпкъым Акъбащ Борис. Къинащ и цӏэр и унагъуэм и мызакъуэу, бжыгъэншэу ныбжьэгъуу иӏахэми. ауэ и нэӏуасэ къудейуэ щытахэми я гум. Иджыпсту феплъ нобэ дунейм и щытыкӏэнум, абы иужь рекламэ икӏынущи, адэкӏэ ди нэтыным къыпытщэжынущ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым уэс къесынущ. Жьыр ищхъэрэ къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихынущ метритхум нэс секундым ику. Махуэм градусихкӏэ щӏыӏэнущ. Жэщым градус пщыкӏутӏым нэс щӏыӏэу иӏыгъынущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градусиблкӏэ щӏыӏэнущ. Жэщым градусипщӏ щӏыӏэу иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градусихкӏэ щӏыӏэнущ, жэщым градусий щӏыӏэу иӏыгъынущ. Нобэ Черкесск и деж уэс къесу щытынущ. Махуэм градусихкӏэ щӏыӏэнущ, жэщым градусибгъу щӏыӏэу иӏыгъынущ. Все, что вас радует, обязательно будет. С кредитом наличными в Минбанке. Возьмите кредит до 2 миллионов рублей по ставке 6,5% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис Московский индустриальный банк. Встречайте весну с Московским индустриальным банком. Весна ближе, ставки ниже. Возьмите кредит до 3 миллионов рублей по ставке 5,9% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис Московский индустриальный банк. Новое поступление шуб. Скидки до 50% на все. Куртка в подарок. Ветские меха. ТЦ «Панорама». Первый этаж. Дарите эмоции. 585 «Золотой». Город Санкт-Петербург представляет верхняя одежда и обувь со скидкой до 70%. Только один день. 18 февраля. Город Карачаевск, ТЦ «Аланхаус» напротив Верхнего рынка. Требуется специалист по работе в сфере коммуникации на государственную службу. Если вы коммуникабельный, образованный, легко обучаемый и широким кругозором, ждем ваше резюме. Справочная информация в режиме будних дней с 9 до 18 часов по номеру 8 878 2 26 15 95. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телевидением и адыгэ редакцэм кърегъэблагъэр дикторрэ журналистрэ зи ныбжьыр илъэс щэщӏым блэмыкӏа адыгэбзэр тыншу зыгъэшэрыуэ щӏалэхэмрэ пщащэхэмрэ. Щӏэплъыкӏыныгъэр щекӏуэкӏынущ телестудием и деж, зыкъытхуэвгъэзэфынущ мы телефонхэмкӏэ. Перенестись во времени просто. Никогда прежде музей не был таким реальным. Здесь начинают чаще биться сердца. Здесь мурашки по коже. Здесь понимаешь истинную цену жизни. Пройди этот путь. Проживи это время. Музей Победы. Экспозиция «Подвиг народа». Уважаемые налогоплательщики! Управление Федеральной налоговой службы по Карачаево-Черкесской Республике уведомляет, что на территории Российской Федерации организации и индивидуальные предприниматели обязаны применять контрольно-кассовую технику. При расчете пользователь обязан выдавать кассовый чек или бланк строгой отчетности на бумаге или в электронной форме по требованию покупателя. За нарушение законодательства Российской Федерации о применении контрольно-кассовой техники предусмотрена административная ответственность от 10 тысяч рублей до дисквалификации. Подробнее на сайте Федеральной налоговой службы России www.налог.ру. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телевидением и адыгэ редакцэм кърегъэблагъэр дикторрэ журналистрэ зи ныбжьыр илъэс щэщӏым блэмыкӏа адыгэбзэр тыншу зыгъэшэрыуэ щӏалэхэмрэ пщащэхэмрэ. Щӏэплъыкӏыныгъэр щекӏуэкӏынущ телестудием и деж, зыкъытхуэвгъэзэфынущ мы телефонхэмкӏэ. Минитӏрэ етӏощӏанэ гъэм къыщегъэжьауэ Темрезов Рэшид и унафэкӏэ ди хэгъэгум щолажьэр Кадровый резерв Карачаево-Черкесской Республики проект иныр. Абы ипкъ иту нэгъабэ ирагъэкӏуэкӏа зэпеуэныгъэм къыхагъэщащ ӏэщӏагъэ и лъэныкъуэкӏэ щӏэныгъэ зэгъэпэща зыбгъэдэлъ цӏыхухэр. Мы гъэм иджыри зы ӏуэхугъуэ гъэщӏэгъуэн кърахьэжьащ. Абы теухуауэ къытхуиӏуэтэнущ Къэрэшей-Шэрджэсым и Кадровый резерв проектым щылажьэ Бейтыгъуэн Аризэ. Илъэс кӏуам дирекция кадрового резервам проект едгъэкӏуэкӏа, ауэ абы студентхэр хэт хъунутэкъым. Еджапӏэ къэзуха 91 илъэс хъуагъыхэхэр а зыра хэт хъунутэр. Мы илъэсым ди главам и унафэкӏэ езы студентхэм щхьэкӏэ идогъэкӏуэкӏ кейс-чемпионат жэуэ фӏэтщауэ. Кейс-чемпионатым и мыхьэнэр аращи, ди ӏуэхущӏапӏэ нэхъ инхэм щыщ задание хуэдэу къыхуагупсысри, еджакӏуэхэм ахэр къащӏын хуей. Еджакӏуэхэм къызэращӏым елъытауэ, е стажировкэ къащтэну, е лэжьапӏэ тӏанэ къащтэну, ахэм зыдрагъэлъагъум елъытауэ. Кадровый резервым къызэрыщхьэщыкӏыр аращи, кадровым резервым лэжьэхыу щытын хуей цӏыхур нащтэн щхьэкӏэ лэжьапӏэ, зыщӏыпӏэ лэжьагъэхыу зыгуэрэ хуэщӏу щытын хуей. Студентхэм лэжьэну зэрыхуейр ялъагъумэ, ӏуэхущӏапӏэм щыщхэм езыхэм нащтэну апхуэдэу унафэ ящӏа. Иджысту кейс-чемпионатыр апхуэдэу догъэхьэзыр. Къызэрызгурыӏуэмкӏэ, абы хэтынур иджыри еджэ студентхэр аракъэ? Нтӏэ, иджысту еджэхэра хэтынри, дэ дызэрыщыгугъымкӏэ командэ-командэу загуэшу, тӏу цӏыхуитӏ, цӏыхуитху хэту зы командэм загъэлъэгъуэну. Заданиехэр къащӏурэ, езы судейскэ коллегие жэуэ хуэдэу къэдгупсысащи, абы хэсынухэр ӏуэхущӏапӏэхэм щыщхэра, езыхэм къызэращӏар сытыр ялъагъуну. Заявкэ къатыну иджысту ежьэтӏа къудей загъэхьэзыр, иджысту къащӏри къытщӏоупщӏэ, тауэ тщӏымэ нэхъыфӏ сыт жари, сыту жыпӏэмэ ди республикэм апхуэдэ иджыри зэи екӏуэкӏакъым. Зы Россием и де ирагъэкӏуэкӏ щхьэкӏэ, адрей къэралхэми ирагъэкӏуэкӏ, ауэ ди республикэм иджысту апхуэдэу тщӏыну ди мурадщи, яфӏэгъэщӏэгъуэн-тӏэ псоми къытхуащӏри щӏоупщӏэ. Псоми жэуап ядотыж, зыгуэрэм зыгуэркӏэ щӏэупщӏэну хуеймэ иремыукӏыту къытхурыратх, къытхуращӏ, ди сайтым де кадры КЧР жэуэ щытщи, абы заявкэ ятыфыну. Сыт хуэдэ ӏуэхущӏапӏэхэра мыбы хэтынухэр, къыхэфхахэр? Зэщымыщ псори. Сатурным къыщыщӏэдзауэ Таук-Маук жэуэ абыкӏэ иухыу зэщымыщ дыдэ псори хэтынухэр. Сады Карачаево-Черкесием къытхурагъэхьа хуэдэ къабзэу задание къащӏын щхьэкӏэ. Сытми зэщымыщ дыдэ. Сыт хуэдэ ӏэщӏагъэм хуеджэ студентхэра мис мы ӏуэхугъуэм хэтыну лъэкӏыныгъэ зиӏэр? Иджысту ара къызэрыщӏэупщӏэхэр студентыр, сыту сэ инженеру соджэри ахуэдэ къысхуэщӏыну жари. Нэхъыфӏыж, командэхэр ахуэдэу тӏу, щыми, тхуми хъуну жэуэ щӏыжытӏар, зыр юристу, зыр экономисту щрырет, адрейр инженеру щрырет, нэхъыфӏыж, нэхъ зызэрагъэлъагъуэм хуэдэ ар, абы епхакъым парикӏэ зыхуеджэм. Сыт щыгъуэ нэс мыр зэрекӏуэкӏынур? Мартым и пэм финал жэуэ едгъэкӏуэкӏынущи, абдежым уже къагъэлъэгъуэн хуей. Зэращӏар, къызэрагупсысар, ӏуэхущӏапӏэхэм щыщхэри къэкӏуэну еплъынущи, аргуэру презентацие ягъэхьэзырын хуей. Ар къызэрагъэлъагъуэми елъыта куэдыр. Къэбгупсысын закъуэракъым, ар къызэрыбгъэлъагъуэми куэд елъыта. Ар къагъэлъэгъуэнущи, абы яужькӏэ зыгуэрым стажировкэ къратыну, зыгуэрым лэжьапӏэ къратыну, абы пэмыщӏу уасэ зытелъ приз гуэрэхэри диӏэну. Студентхэм ягу ирихьын хуей къызэрыдгупсысамкӏэ. Февралым и 35-м теухуауэ зэрыкъэралу еджапӏэхэм щокӏуэкӏ оборонэ массовэ лэжьыгъэм и мазэ. Абы и къэухьым къриубыдэу еджакӏуэхэр куэду хашэр бэдаущ лэжьыгъэм. Ныбжьыщӏэхэр а ӏуэхугъуэм Хьэбэз курыт еджапӏэм и деж жыджэру икӏи яфӏэфӏ дыдэу хэтхэщ. Ахэм кӏэлъыплъащ ди корреспондент Къардэн Заремэ. Мы уэрэдым едэӏуэ закъуэми хэкупсэу уегъасэ, жаӏэ еджакӏуэхэми егъэджакӏуэхэми. Цӏыхум и хэкушхуэм хуиӏэ лъагъуныгъэр къыщежьэр мис мыпхуэдэ ӏуэхугъуэхэм я дежщ. Мы ди еджапӏэм къекӏуэкӏ ӏуэхугъуэхэр Заремэ нэхъыбэу зыхуэунэтӏар дэтхэнэ зы сабийри хэкупсэу гъэсэн, хэкум и лъагъуныгъэр сабий щӏыкӏэ и гум хэтлъхьэн, и псэм дэтлъхьэн жэуэ ара мы мазэр зыхуэгъэза. Мазэ закъуэкъым, сыт щыгъуи, ауэ мы мазэм нэхъ щӏэгъэхуэбжьауэ, нэхъ абы нэхъ делӏалӏэу, нэхъ тегъэчынауэ абы делэжьу дыщытщ. Дэтхэнэм къыщыхъункӏэ хъун ахэр ауэ къызэрыкӏуэ псалъэ дыгъэлу, ауэ ар апхуэдэукъым зэрыщытыр. Сабийм хэкум фӏылъагъуныгъэ хуиӏэр къожьэ езым и еджапӏэм и деж, езым и унагъуэм, хьэбэзыбхэм, адиху чэщанэм, мы ди псы, псыхъуэ дахэм, псы уэр ежэхым. Абыхэм я деж къыщежьэу собж. Спортзалхэм сабийхэр щӏэзщ, зым и деж спорт зэпеуэхэр къыщокӏуэкӏ, нэхъ псынщӏэу, нэхъ лъагэу, нэхъ жыжьэу жыхуиӏэ олимп хабзэхэр мыбдежхэми щытепщэщ, медикхэми ныбжьыщӏэхэм зрапщыт военнэ госпиталхэм къыщекӏуэкӏ теплъэгъуэхэмкӏэ. Нэхъ тегъэчынауэ щӏалэ цӏыкӏухэр къызэрыдгъэсэбэпыным дыпылъщ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, къапэщылъщ абыхэм илъэс зытӏукӏэ къулыкъум кӏуэнуи, мис мыдэ едгъэкӏуэкӏ лэжьыгъэхэр абы дежым хуабжьу къащхьэпэну собжыр. Спортым ехьэлӏа ӏуэхугъуэхэр куэду къедгъэкӏуэкӏащ мы мазэм. Псом хуэмыдэу мы мазэм спортым нэхъ етауэ делэжьащ. Ар жысӏэ щхьэкӏэ мыдрей ӏуэхугъуэхэри къэдгъэнауэракъым. Сурэт щӏын жыпӏэн, уэрэд жыӏэн жыпӏэн. Сабийхэм хуабжьу нэхъ къыхэгъэщхьэхукӏауэ, нэхъ яфӏэгъэщӏэгъуэн хъуауэ слъытэр сэ си адэр сэлэтщ жэуэ зы стенд дахащэ езы сабий цӏыкӏухэм я адэхэм я сурэтхэр къахьри, ебланэ классым щеджэ сабийхэм а стенд цӏыкӏур ящӏри, абы бгъэдэту сурэт трахри я адэхэм хурагъэхьа. Абым я гум дэлъамрэ я псэм зэхищӏамрэ дэ егъэджакӏуэхэри дыкъигъэбатурэ нэхъри дылэжьэну дыхуейуэ езы сабийхэм дащӏа. Егъэджакӏуэми еджакӏуэхэми зыжьэу зэдыжаӏэр къэралым и хъумакӏуэхэм я махуэм траухуа мы мазэр а къэухьэмкӏэ къэмыувыӏэу. Нобэрей Урысей армэм и щытыкӏэр дяпэкӏэ и щытыкӏэнур куэдкӏэ елъытащ мис мыпхуэдэ ныбжьыщӏэ цӏыкӏухэм халъхьэ гъэсэныгъэм. Мы ӏуэху едгъэкӏуэкӏхэр, ахэр псоми, псори щӏалэ цӏыкӏухэм къащхьэпэжынущ. Дэри хэкур фӏыуэ тлъагъуу дрегъасэ, абы мыхьэнэшхуэ иӏэщ. Мыпхуэдэ ӏуэхугъуэхэр ди школым илъэс къэс ирагъэкӏуэкӏ. Ахэм дыхэтыну ди гуапэщ, дэ ди гуи ирихьу дыхэтщ. Апхуэдэ ӏуэхухэм дыхуагъасэ зауэм къэхъуа сытхэм. Дигухэм кӏуэцӏрохьэхэ, ныбжьэгъугъэр гъэ къэс нэхъ быдэ дыщӏурэ дызэфӏэмыкӏуэду дызэрызэхущытынэ зэрыхуейм. Мис апхуэдэу класс къэс мы махуэхэм щоджэ мы еджапӏэшхуэм щӏэс ныбжьыщӏэхэр, егъэджэныгъэ еджэныгъэм жыджэру дахь оборонно-массовэ лэжьыгъэ жыхуэтӏэр. Икӏи угугъэ хъунущ мы къуажэм дэкӏыу жылагъуэм яхэбэкъуэну ныбжьыщӏэхэр тыншу гъэса зэрыхъунур. Абы и щыхьэту убж хъунущ мис мыпхуэдэ уэрэдхэри. Къардэн Заремэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. ММА бэнэкӏэм дихьэх спортсменхэр щыбэнащ Сочэ щекӏуэкӏа зэпеуэм и деж. Бэнакӏуэхэм яхэтащ адыгэ щӏалитху, абы щыщу щыр Къэбэрдей-Балъкъэрым, Багъ Алий, ӏэрыпщ Замир, Мэш Ислъам, Адыгэ Республикэмкӏэ Хьэтхъуэхъу Байзет, ди республикэм икӏауэ Псэукӏэ Дахэ щыщ Кӏыщ Рэмэзан жэуэ. Къыхэбгъэщыну ирокъу зэуэныр щӏидза къудейуэ ди республикэм щыщ Кӏыщ Рэмэзан текӏуэныгъэр псынщӏэу къызэрихьар. Адрейуэ, Къэбэрдейм щыщ адыгэ щӏалищми текӏуэныгъэхэр къахьащ. Мис апхуэдэ гуфӏэгъуэ хъыбаркӏэ ди нэтыныр зэхудощӏыж, рекламэ нэужьым ди лэжьыгъэм къыпытщэжынущ. Гулъытэ хуэфщӏыну сыхуейщ адыгэ телевидением ди нэтынхэр гъубж махуэм иджы ӏыхьитӏу гуэшауэ зэрикӏыр. Пщэдджыжьым сыхьэтыр бгъум щӏыдодзэри сыхьэтыр пщӏым нэс докӏ. Пщыхьэщхьэм сыхьэтыр пщыкӏублрэ дакъикъэ пщыкӏутхум ди лэжьыгъэм пыдощэж. Блэвмыгъэкӏыу феплъ фӏыкӏэ.